Dìreach. Dè am biadh a bhiodh aca a-staigh anns an taigh? Ò, bhiodh, mar a bha sinn an-diugh, bhiodh feòil agus iasg, sgadan, rionnach, bradan, agus càis, gruth. Gruth. Ò, bha biadh math. Tha. Ach bha, ò, bhiodh turnap is carrots agus the vegetables an uair sin air a dhol 's a th' ann an-dràsta. An robh, an robh. Yeah. An robh gin às an teaghlach agaibh, an robh bàt-iasgaich aca? Ò, bha, dhèanadh bràithrean agam. Yeah. Agus thog e bàta dha fhèin. An uair sin, thòisich e ag iasgach, a' fàs beagan gann, 's dìreach chuir e a h-uile sìon an dàrna taobh 's ghabh e. Ach bha e riamh airson tilleadh. Bha. A h-uile toiseach Samhna, cuid, bha a h-uile duine ag iasgach, thèid a' chàil aig a bhith ag obair a-mach air a' mhuir. Bha. An do thill e a-riamh? An do thill. Yeah. Agus am biodh iad ri sealgaireachd? Ò, bhiodh, bhiodh iad a' faighinn fèidh. Yeah. Sin. Maigh. Bradain, maigh. Yeah. Cearcan-tomain. Ò, bhiodh, bha sin math dhuibh. Bha, bha, bha. Agus an robh sibh a' cumail chearc aig an taigh? Ò, bha, bha gu leòr de dh'uighean againn. Bha. Agus dè seòrsa faing a bhiodh aig na cearcan, no dìreach an robh iad a' ruith mun cuairt mar a thogradh iad? Bha, you know, chuid bu mhiosa. Ach bhiodh iad a-staigh, ach bhiodh iad a-staigh an talamh san oidhche. Agus càit am faigheadh sibh na h-uighean? Às an talamh? Ò, bha neadan aca. Pàirt dhen t-seann ciuthag ceart an-diugh. Bha na neadan aca san fheur. Bha. Bha gu leòr de chuibhreann ann an loidse. Bha. Agus ach càit an robh. Bha. An tigeadh am madadh-ruadh an-dràsta a-rithist? Uill, cha robh e mun cuairt againn, cha robh e. Nach robh. Agus dè mun a' chlamhan? An clamhan, tha e cunnartach cuideachd. Air a dhol leis na cearcan, na Seadh. H-eathraichean. Seadh, theireadh. Theireadh. Agus ciamar a bhiodh iad a' bruich an deasachadh nan ugh? Ò, dìreach mar a tha iad an-diugh. Bhiodh iad gan goil, 's gan fry, 's gan mixing mun cuairt, dèanamh scrambled eggs. Dìreach, yeah. An robh feum sam bith eile aig ur màthair air uighean son còcaireachd a dhèanamh? An dòigh sam bith eile? You know, feum sam bith eile, well, nam biodh i a' dèanamh bonnach no. 'S e, well, 's e. Nam biodh i a' dèanamh cake, 's e uighean, bhiodh uighean dubha mar sin. Bhiodh. Ach chan eil. Ò, bha gnothaichean eile, bhiodh i a' dèanamh cookies is pàirt de ghnothaichean mar sin. Bhiodh. Bonnach? Ah, well, theireadh iad bonnach ri cake. Ò, sure. Am biodh i a' dèanamh an t-seòrsa a tha dìreach cruinn còmhnard? Ò, bhiodh. Dìreach ge b' e dè a chuireadh agad airson a chur ann, chaidh a chur ann mar sin, 's bruich e. Agus dè seòrsa min a bhiodh i a' cleachdadh? Min coirce, min bhuidhe, no? Bha an dithis dhiubh ann. Dhèanadh i lite leotha. 'S gu dearbh, cha robh min bhuidhe, cha robh i uabhasach popular. Nach robh? Cha robh. Bha i all right airson Bhàmach buidhe, Johnny Cake. Ach mar lite cha robh e phearsanta idir. Ò, cha robh. Carson, cha robh am blas a' còrdadh. Cha robh am blas cho math ris a' mhin-choirce. Sin oatmeal.